কটার সময় জলটা ঢুকছে? Tini chwng oro belai uanamasingcha gothona wngkha. Chini oro Purbo Behelabari, ADC village, Bongsiram Para. Oro prai sat family chini joto Tiprasa mangno borokni family affect wngkha. Chwng joto nukha. Obo kaisa quick incident belai hamya wngkha. Kaisa ban sakao tongmani, ban thejak, ban kotorma. Abo baiwi hothat khe borok lomkha. Belai chwng kapal kaham ma hwnai khoroksa borok thwiliya. Tangkhe salongmani bagwi khoti wngliya. Phiya bo mal matarok khoti wngkha. Tini chwng obono uansuknai je, jekunu jaga ban thekha hwnkhe. Ani ekta uansukmani hwnkhe forest department thani ang bo tini khakamani. Ang forest sing laikha, forest department ya. Obai kwbangma forest department phai theo ban, check dam khai tongo sara Tripura rajyogo, abo ang sai mano. Kintu ang khus khe naikha abo kuno forest department theya, abo nije bektigoto thekha. Abo belai uanama singcha, abo hai khlai jate jotono chwng uansuk nangnai, chini elaka basi, chini bobishoto mahirok wngnani bagwi chwng tabukni chini chwng uansuk dorkar. Hwnkhe belai kheno khoti wngkha. Abo ang niji mokol phai naikhaikha. Ang DM no bo sakha, jate borokno kisa khoti puron rwna bagwi. Jate immediately hothat khe borok samung nang tongo tabok, borok chana nungnani twi bithi berai abo nango. Abono phaino rwna bagwi ang DM no sakha, jate ani loge chini BDO sab tongo. Bo immediate interim relief kisa rang rinai. Tini chwng omono uansuk thai je chini pahar tongnai borok rok, besibak gramo tongnai rok, hwnkhe chwng uansugwi chwng kaisa samung tangna nango. O hai gothona kwbangma jaga wngkha. Tini oro chini Purbo Behelabari o Bongsiram Para o kwbangma kaisa wngkha. Kintu chwng kaham hai sinai borok mo khoti wngliya chini borok rok. Tei mal mata khoti wngkha. Borok onek rubber rok nosto wngkha tei mai rok, mairung rok nosto wngkha khwnago. Chwng disaster management hoite chwng bwswk sahajyo khaimang nainai. Ang DM bai kok salaikha. Chini DM LT Darlong, ang bo bai kok sakha. Bo sao, bo bahaino phainai khainai. Bo tobo Ambassa o tongo. Tini ang koinai jottono je wngma wngwi thangkha. Sak bai sak ba tam khainai abo chwng manda kalainai. Ang khwnao je ban thenai, abono chwng sinima kha. Abo kisa tabuk kirijagwi tongkha. Phiyaba tamle khainai bo itsa khaimaya ba gothona wngwi thangkha. Abo chwng bono bo kok salaiwi nangkhe bo bai chwng malailaiwi chwng mimangsa manglainai. Ang abono koinai. Tei jotto chini takhuk bukhukrok ang khakao je ma wngwi thangkha, abo jotono chwng kisa poklai ma tonglainai. Tamo khe ba chini Tiprasa rok bolong bo tong, para o tongo. Kwbangma birman chwng malai, manjago. Phiya phano chwng aborokno chwng sorkar torf theke ang oro local MLA hisabwi ang koinai jotono, jate chwng joto shanti khe tonglaina bagwi, chwng takhuk bai takhuk kwthai tonglaina bagwi, o bini bisingkhola joto wngya jat. Obo ang koinai jotono, joto chini borok oro chini Tiprasa chini bobisot chwng kaham kwrwng khlai elaka shanti khe tongna bagwi ang jotono koinai. Hambai.